Svo mikil kvika hefur safnast undir Svartsengi að vísindamenn telja auknar líkur á eldgosi á næstu vikum og jafnvel dögum. Grindvíkingar gátu vitið heimili sinna í dag en slæm veðurspá kemur í veg fyrir það á morgun og hinn. Kona á 50-saldri hefur verið úrskurðuð í gæsluvarðhald vegna andláts barns í Kópavogi í gær. Annað barn var farið af heimilinu þegar lögregla kom á vettvang. Leiðtogar Evrópusambandsins samþykktu í dag 50 milljarða evra langtímastuðning við Úkraínu eftir að forsætisráðherra Ungverjalands lét óvænt af andstöðu sinni. Rúmur mánuður síðan hann beitti neitunarvaldi til að stöðva málið. Samfylkingin eykur enn fylgi sitt í þjóðarpúlsi Gallups og mælist nú nánast jafn stór og stjórnarflokkarnir þrír til samans. Munun á milli hennar og sjálfstæðisflokksins hefur aldrei mælst meiri. Asa hlákar á höfuðborgarsvæðinu og starfsmenn borgarinnar fara á stjá í nótt til að huga að niðurföllum. Þeir eru viðbúnir að grípa til aðgerða verði þess þörf með morgninu. Gott kvöld. Líkur hafa aukist á eldgosi við kvikuganginn á Reykjanesskaga á næstu tveimur vikum, jafnvel dögum. Vísindamenn segja fyrirvaran geta orðið stuttan. Heildar hættumat fyrir Grindavík óbreytt á uppfærðu hættumatskorti. Ekki voru margir á ferli í Grindavík síðdegis. Fáir bílar sáust í bænum á þessum drónamyndum frá því þrjúleytið. Við lokunarpóstinn á Suðurstrandarvegi 10:30 var enginn á leið til Grindavíkur. Þar biði hins vegar margir í röð fyrir klukkan 9 í morgun þegar hleypt var inn í bæinn. Bærinn var lokaður í gær vegna veðurs og veður heldur áfram að hafa áhrif á skipulag almannavarna á ferðum inn í bæinn. Þannig þykir ekki óhætt að fara inn í Grindavík á morgun, föstudag eða á laugardaginn. Opið verður á sunnudaginn samkvæmt skipulagi. Uppfært skipulag almannavarna gildir út 14. Febrúar. Hættumatskort sem veðurstofan gaf út síðdegi sýnir á ný rauðan lit á svæði 3 sem svæðið við kvikuganginum. Síðast var það appisínugult. Þar eru nú fleiri hættur metnar miklar eða mjög miklar eins og gosopnun án fyrirvara og hraunflæði. Grindavíkubær áfram mertur appisínugulur. Á síðasta korti var mikil eða mjög mikil hætt á jarðfalli ofan í sprungu. Nú hefur mjög mikil eða mikil hætt á hraunflæði bæst við. Vísindafólk frá Veðurstofunni og Háskóla Íslands fór í morgun yfir uppfærð líkön sem byggjast á GPS-gögnum. Þau sýna að 6,5 milljón rúmmetra af kviku hefur nú flætt inn í kvikuhólfið undir Svartsengi. Með við þetta mat talið líklegt að kvikan nái svipuðu rúmmáli og fyrir eldgosið 14. Janúar á næstu tveimur vikum eða dögum. Þetta þýðir að líkurnar á kvikuhlaupi og eldgosi hafa aukist. Velkomin Benedikt, þið fóruðu yfir gögnin í morgun og teljið auknar líkur og eldgosi fljótlega. Hvar teljið þið líklegast að það myndi koma upp? Sko, það langt líklegast að gosi myndi koma upp á þessu svæði hérna við stóra Skógafells og Hagafells. Þar hefur verið mesta virknin og svona öll gögn benda svolítið á þetta svæði og gera það enn. En það náttúrulega getur gangurinn nær hérna norður fyrir stóra Skógafell og suður fyrir Hagafell og það ekkert útilokað að það komi upp gos sunnar. Og jafnvel tegir sig, kannski þó við teljum ekki líklegt, að það tegir sig eitthvað aðeins sunnar og eftir Grindavík. Já, og það kannski það sem flest velta fyrir sér, hvort það sé líklegt að það gjósi inn í bænum sjálfum, hvernig metið þið það? Það ekki líklegt að gjósi inn í bænum og rauninni jarðfræðileg gögnbendi ekki til þess, en það ekki að útilokað, þannig að við verðum að halda því inni sem möguleika og það er eitt af því sem getur gerst, en ekki einn af líklegustu möguleikunum. Og fyrirvaran auðvitað það sem mörg velta fyrir sér, ég meina hann var 90 mínútur, hann 18. desember og hvað 5 klukkustundir 14. janúar. Hvernig metið þið stöðun núna? Hver yrði fyrirvaran? Vitið þið það? Við náttúrulega vitum það ekki. Hann kannski einhverstaðar svo bili, hann gæti verið minni, það ekki hægt útilokaða. En kannski við horfum á að hérna gosið það kom upp hérna á þessu svæði 18. des. Og þá var fyrirvarinn mjög lítill, en aftur á móti þurfti kvikan að koma sér allalega hingað 14. janúar og það tók hana 5 klukkutíma. Það ekki tætt að útiloka það, það tækja hana aðeins, hún sé fljótar að komast innan suður og hún ætlar að fara svona sunnarlega, en svona líklegast er að ef það stuttur tími þá kemur hún upp norðar, en við erum bara að bíða og sjá, það náttúrulega mikil óvissa í því hvernig, hver tímafakturinn í þessu. En þið metið það samt sem svo að það sé eldgos handan við hornið? Já, við verðum að gera það. Þetta öll gögn núna líta bara mjög svipa út eins og svona, já, 1-2 vikum fyrir síðasta gos. Já. Nú hafa þegar einmitt orðið 2 eldgos þarna í kvikuganginum og væntanlega hefur þá mikið að kviku safnast fyrir og storknað í ganginum. Já. Pláss fyrir meiri kviku í ganginum?
Það spurning, kannski ekki, kannski bara komið að því að kvika kennst ekki svona sunnarlega aftur og fer að leita norður eða beint upp, en það við höfum engin, við höfum engar mælingar sem geta sagt okkur fyrir það hvenær komið nóg, þannig að við erum ennþá að gera ráð fyrir að það geti farið komið kvika svona sunnarlega í áttina Grindavík, en vonandi það bara ekki, en það verður að koma ljós. Ég fylgist áfram með því. Kæra þakki fyrir þetta, Benedikt. Takk sem leiðis. Kona 50 var í gær úrskurðuð gæsluvarðhald til miðvikudagsins 7. febrúar. Úrskurðurinn var kveðinn upp í Héraðsdómi Reykjaness. Kona var handtekin í gær vegna andláts 6 ára drengs í heimahúsi við nýbýlavegi Kópavogi. Fram kemur í tilkynningu frá lögreglunni að farið hefur verið fram á gæsluvarðhald á grundvelli rannsóknar hagsmuna. Þar segir einnig að rannsókn málsins miði vel en það sé afar viðkvæmt. Grímur Grímsson yfir lögregluþjónn baðst undan viðtali rannsóknina í dag. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu eru tvö börn skráð til heimilis í húsinu þar sem konan var handtekin. Barnið sem lést og annað nokkrum árum eldra. Það mun hafa verið farið af heimilinu þegar lögregla kom á staðinn. Skólastjóri Álfhólsskóla sendi foreldrum barna í skólanum bréf í morgun þar sem fram kemur að drengurinn sem lést hafi verið nefnandi í fyrsta bekk. Einnig kemur fram að áfallateymi skólans hafi verið virkjað og foreldrar nefnenda fyrsta bekkjar upplýstir sérstaklega. Faðir drengsins tjáði sig andlát sonarsins á Facebook síðu sinni í gær. Verjandi konunnar, sagðist í samtali við fréttastofu í dag, ekki vilja svara hvort gæsluvarðhaldsúrskurðurinn hefði verið kærður til landsréttar. Samfylkingin bætir enn við þessi fylgi í nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Nú munar 12% stigum á henni og sjálfstæðisflokknum. Munurinn hefur aldrei verið meiri. Samfylkingin mælist nánast jafnstór og stjórnarflokkarnir þrír til samans. Samfylkingin mælist með 30,6% í nýjasta þjóðarpúlsinum og hækkar rúm 2% á milli mánaða. Þetta mesta fylgi sem samfylkingin hefur mælst með frá í apríl 2009. Sjálfstæðisflokkurinn mælist með 18,2%, nánast alveg það sama og í desember þegar fylgið var það minnsta í sögu flokksins. Miðflokkurinn mælist eins og síðast þriðji stærsti flokkurinn, nú með 10,9% rúmu prósentustigi meira en í síðasta mánuði. Framsóknarflokkurinn fengi samkvæmt þessu 8,4% fylgi, sem prósentustigi minna en í desembermælingunni. Píratar lækka líka prósentustig, mælast nú með 8,1% samanborið við 9,1% í fyrirmánuði. Ef niðurstöður kosninga yrðu í samræmi við þessa könnun fengi flokkur fólksins 7,9% prósentustigi meira en síðasta könnun gaf til kynna. Fylgi viðreisnar dregst mest saman milli mánuða. Það mælist nú 7% en var 8,8% í desember. Vinstri græn mælast 0,5% minni en síðast með 5,5% sem næst versta mæling þeirra frá upphafi. Sú versta var í november. Sósíalistaflokkurinn næði ekki manni á þing samkvæmt þessari könnun og mælist með 3,4% sem lítil breyting frá fyrri mánuði. Þegar spurt hvort fólk styður ríkisstjórnina svarar 31% játandi, 1% minna en síðast. Samanlagður stuðningur við stjórnarflokkana 32%, 2% minna en í desember. Könnunin var gerð annan til 31. janúar, heildar úrtaks stærður viðhorfa hópi Gallups var 10.503 og 47% tóku þátt. Samningafundi margra félaga ASI og samtaka atvinnulífsins lauk á 6. tímanum en hann hófst klukkan 10 í morgun hjá Ríkissáttasemjara. Nýr fundur hefur verið boðaður klukkan 9 í fyrramálið. Fundurinn í dag var framhald fundar sem stóð í 4 klukkustundir í gær. Ríkissáttasemjari hefur sett samningarnefndirnar í fjölmiðlabann sem væntanlega þýðir að staðan sé viðkvæm en mögulega gangur í viðræðunum og því gæti verið óvarlegt að deilendur tjái sig mikið. Eftir því sem fréttastofa kemst næst staðan þó ekki þannig að samningur sé handan við hornið. Samningar deilenda losnuðu á miðnætti í gær. Leiðtogar Evrópusambandsríkjanna náðu í morgun samkomulagi langtíma fjárhagsstuðning við Úkraínu eftir að forsætisráðherra Ungverjalands Viktor Orbán lét af andstöðu sinni við áformin. Samkomulagið kveður á 50 milljarða evra stuðning til 4 ára svo að stjórnvöld í Úkraínu geti fjármagnað opinbera starfsemi ríkisins. Björn Málkvist fréttamaður í Brussel og þú fylgdist með fundinum í dag Björn. Það stóð til að afgreiða þetta í desember en þá beitti Orbán neitunarvaldi. Hvað hefur breyst síðan þá? Gríðarlega mikill þrýstingur á stjórnvaldi í Ungverjalandi og reyndar held ég Orbán persónulega. Hann stóð jú einn á móti 26 öðrum leiðtogum Evrópusambandsins í þessu ströggli. Hann kom hingað í gær og ásatt öðru leiðtogum og Orbán var í rauninni frekar umsetinni, var svo má segja, bæði
í gærkvöldi og í morgun átti fundi með Þýskalandskanslara, Frakklandsforseta, forsetisráðherra Ítalíu og reyndar mun fleirum. Og svo var ekki liðin nema innan við klukkustund að þessum fundi í morgun þá bara gaf hann eftir og það var þessi tilkynnt samkomulag og kom reyndar mörgum bara í opna skjöldu. Nú hafa ungversk stjórnvöld stundum beitt svona málum sem skiptimynt fyrir eitthvað annað. Það líka raunin núna? Að því að best verður séð í rauninni ekki. Sko, leiðtogarnir samþykktu vissulega að setja inn einhvers konar svona ekki endurskoðunar ákvæði en svona taka árlega umræðu þennan fjárhagsstuðning til Úkraínu og svona fylgjast með því hvernig að honum verður varið en það kemur eins og ekki til þess að veiti árlega samþykki fyrir framhaldinu eins og Orbán lagði til á einum tímapunkti í janúar þannig að hann fær ekki tækifæri til þess að reglulega beita mögulegu neitunarvaldi til að standa í vegi fyrir þessu það virðist eins og hann hafi svona átta sig á því í gær og kannski morgun að lengra að vera ekki komist og já, leiðtogar í Úkraínu og líka leiðtogar Evrópusambandsins vörpuðu öndinni léttar. Today is indeed a very special day. The European Council reconfirmed Europe's unwavering commitment to stand with Ukraine. We all know that Ukraine is fighting for us. So we will support them with the necessary funding and provide them with a much needed predictability they deserve. And I think these 50 billion euros for 4 years also send a very strong message to Putin, just ahead of the second anniversary of his brutal invasion. Og Björn, umgjörð þessa leiðtogafundar, hann markaðist að víttæku mótmælum bænda sem flyktust í Brussel til að vekja athygli á málstaðni sínum eða ekki. Jú, hér hafa þúsundir bænda verið í dag og reyndar síðustu daga með sínar dráttarvélar á götum borgaranar, mikið svona umferðar öngþveiti hérna í Brussel í dag og margir þeirra mættu reyndar á Luxemburgar torgið sem nálægt Evrópukverfinu og reyndar þar sem að bygging Evrópuþingsins stendur og þar kom til nokkura átaka milli bænda, milli mótmælenda og lögreglu. Þetta eru auðvitað hluti af mjög fjölmunum og víðtækum mótmælum bænda sem hafa átt sér stað í Evrópu undanfarnar daga og vikur þar sem að bændur eru að svona vekja athygli á slæmum kjörum, eru að vekja athygli á íþyngjandi reglugerðum og reynda líka innflutningi á ódýrum landbúnaðarvörum frá Evrópu. Þetta gæti hins vegar verið að breytast af því að samtök bænda í Frakklandi hafa núna kallað eftir því að bændur hætti þar mótmælum sínum eftir að hafa fengið ákveðin loforð og loforð stuðning frá frönskum stjórnvöldum. Við sjáum hvað setur með þessi mótmæli í Frakklandi, Belgíu og víðar næstu daga. Takk fyrir þetta Björn Málkvist í Brussel. Frá Brussel höldum við í Laugardalinn því vinnuflokkar hafa í dag unnið í mikilli snjóbráð við mokstur í hverfum borgarinnar. Enda þarf að hreinsa niðurföll og rennur til að koma í veg fyrir stíflur og flóð. Og Linda Blöndal í Laugardalinn, ja, hvaða áætlun í gangi hjá borginni, Linda? Ja, það nú það. Hann Hjalti veit allt það. Hann sendir þessa vinnuflokka út til þess að undirbúa og Já, kannski bjarga verðmætum, getum maður sagt. Hjalti, hvernig brugðustu við svona strax í dag? Við brugðumst alltaf við í svona aðstæðum með því að fara í svona forvirkar aðgerði. Það að segja við byrjum alltaf svona sólarhrings fyrirvara, þannig að þá vitum við mér veðurspá. Það sem við gerum einfaldlega að senda út fólk til þess að hinsa frá svo kallu lágpunktum, svona líkil niðurföllum og svona stöðum sem við vitum að eru viðkvæmir gagnvart þessum aðstæðum, það að segja þegar mikil leysing verður. Þetta nauðsynlegur undirbúningur en þó bara undirbúningurinn, þannig að hvenær fara ykkar menn af stað síðan aftur? Þeir fara síðan aftur á stað núna í nótt, svona upp úr fjögur, þá sendum við flokk manna sem svona mun keyra borgarlandið og athuga hvað að gerast og leysa þau úrlausnarefni sem þarf. Hvenær búist þið síðan við að fá tilkynningar inn ef eitthvað hefur gerst? Það verður auðvitað þegar fólk fer á rumska í fyrramáli, svona kannski upp úr sjö og þá breyðust við og ég hvet bara borgarbúi til að senda inn á ábendingavef borgarinnar, sérst ábendingar ef það hefur áhyggjur á vatni og þá reynum við að breyðast við með skjótum fyrirvara. Hvað það sem stíflar niðurföllin? Það eiginlega verið bara sandur í götukassanum, svo kölluðum, sem lekur niður í niðurföllin með tímanum þá í raun og verið bara stíflastug af þessum sandi
og vatni kemst ekki sinn veg. Já, þar stundum að dæla þessu upp. Já, þar stundum að dæla þessu upp og stundum getum við svona nota svona svokallaða gespu til að klípa niður í rörin en stundum þetta svo stífla að við þurfum að það þarf að fá dælubíl til þess að dæla upp úr. Já. Einhverir sko einhver eitt staður frekar en annar hér í borgarlandinu sem svona krítískari? Nei, þetta raunveru svona víðisvegar borgarlandið og þessa svokallaða lágpunkta viðkomu staði þá þekkjum við og getum farið í þá með þessum forvirkja aðgerðum en stundum það ekki nóg, stundum þurfum við að bregðast við bara í rauntíma. Við sjáum við kringum ykkur það nóg eftir að snjó og þá eftir að hellir rigna. Já, þá eftir að hellir rigna milli 2 og 4 í nótt þegar allir eru sofandi vonandi en mér skilst nú að það sé eitthvað aðeins að draga úr vætunni þannig að við skulum bara vona að þetta verði ekki alveg rosalegt. Já. Hvað getur fólk gert sjálft? Að gera að fara bara núna eftir að hafa hort á fréttirnar og bara kanna sér nánast umhverfi, fara og skafa ofan af niðurföllunum sínum, aðdu okkur til síðu stífluð og vera bara svolítið varkár gagnvart þessu. Hjalti, kæra þakir. Takk fyrir. Það með það, það verður hver að hugsa sitt ræsi, eins og segja má, en hverðum hérna úr Laugardalnum. Takk fyrir þetta, Linda Blöndal. Þannig fengum við ráðum hvað á að gera í nótt, en velkomin Kristín, það tekur nú ekkert betra við eftir nóttina eða nokkuð. Nei, og við skulum bara byrja því að skoða hérna hreyfimynd sem að sýnir hvernig viðvaranir eru. Það fyrst viðvaranir út af úrkomu á suður og suðvesturlandi í kvöld og nótt til 6 í fyrramálið og svo strax í fyrramálið þá taka við viðvaranir út af hríð og blindum jeljum allt vestan og sunnanvert landið. Þannig að á morgun þá gert ráð fyrir því að það verði suðvestanátt með hvössum jeljum allt vestanvert landið og sunnanvert landið líka. Þetta auðvitað staðbundið þannig að þetta ekki, eða fylgir jeljónum en svo getur byrt upp inn á milli. Einmitt. Þannig að helgin brestur á morgun og fólk þá sem hyggur á ferðalegum helgina þyrfti þá kannski að fylgjast vel með spám eða hvað? Já, það vissar að fylgjast með veðri, færð og viðvörunum því að veðri sem kemur á morgun það verða áfram leifar af því fram á laugardag. Og þannig að það má vænta að þess að það komi einhverja viðvaranir einnig á morgun. Kristín Hermannsdóttir, þú fyrir betri við þetta á eftir. Takk fyrir þetta. Og meira veðri, því veðrið veldur vandræðum en þjálfar okkur líka, segir yfirmaður norsku flugsveitarinnar sem hefur tekið við loftrýmisgæslu hér við land. 100 hermenn starfa við gæsluna. Flugsveitin hefur verið hér á landi í rúmar 2 vikur en þetta í 8. sinn sem norðmenn sinna loftrýmisgæslu við landið. Þeir hafa meðal annars æft aðflug á Keflavíkurflugvellinn líka á Akureyri og Egilsstöðum sem eru varaflugvellir. Landhelgisgæslan annast framkvæmdina fyrir hönd íslenskra stjórnvalda. Uppdraget delt í 2 ting. Det ene mennesker som jobber på kontroll- og varslingsstasjonen her på Keflavík. De driver med luftromsovervåkning. Og den andre delen det F-35 og drifte F-35 og gjøre F-35 klar for å scramble. Það þýðir að hægt sé að bera kennsl á óþekktar flugvélar. Það eru fjórar svona herþóttur sem taka þátt í loftrýmis eftirlitinu og 100 norskir hermenn. Og það hentar norðmönnum ágætlega að stunda þetta eftirlit, ekki síst vegna þess að veðurskilyrði eru svipuð hér og í Noregi. Vi har litt problem med vær i Norge også, så vi vant til dårlig vær. Været her litt annerledes, sånn som jeg ser det, så det skifter litt fortere. Så vi må være litt mer på vakt her på Island enn det vi hjemme i Norge. Vika segir að með þessu fáist góð æfing til að stýra þóttunum en hann líka ánægður með aðstöðuna á Keflavíkurflugvelli. Det en veldig fin treningsarena for oss. Så det et skarpt og viktig oppdrag, men samtidig så det en fin arena å trene på. Og þó hátt heyrist í þóttunum telur Vika almenningi ekki stafa mikið ónæði af eftirlitinu. Vi ønsker ikke, og selvfølgelig vi ønsker ikke at folk skal bli redde eller noe sånt, så vi flyr så forsiktig ut her fra Keflavík som vi kan, og så flyr vi høyt. Loftrýmisgæslu Norðmanna líkur miðjan februar. Vetrarhátíð Reykjavík var sett í kvöld. Guðrún Sóley Gestsdóttir þekkir alla króka og kima þeirra hátíðar, en hún eins og ekki á setningarathöfnina skólavörustíg, heldur í Vestabaujalauginni. Hvað ertu að gera þar, Guðrún Sóley? Ég nefnilega að njóta vetrarhátíðar af því hún fer fram víða meðal annars hér í Vesturbælauginni af því að fyrsti kafli hátíðarinnar sundlaugar nótt þar sem opið og ókeypis í 13 laugar á höfuðborgarsvæðinu alls konar húllum hæ á dagskrá og síðan taka við fleiri kaflar hátíðarinnar það ekki svo Guðmundur Halldór Birgisson verkefnastjóri hjá vetrarhátíð
Já, jú, það eru margir viðburðir. Það eru klátt í 150 viðburðir út allt höfuðborgarsvæði og á morgun verður safnanótt sem að verður það bil 40 söfn. Það frítin og allt og svo að opna núna í kvöld líka ljósasló sem við köllum. Það eru 21 ljóslistaverk sem í miðbæ Reykjavíkur og svo verður líka ljóslistaverk í Kópavogi og Mosfellsbæ. Samkvæmt veisla framöndan. En þeir eru náttúrulega svolítið að tefla og tæpast að vaði að halda hátíð að hluta til utandyra á þessum tíma árs. Það var auðvitað skrautlegt veður síðustu daga. Hvernig eru horfurnar helgina? Heyrðu, jú, það náttúrulega smá svona íslenskur galgopahátur að halda hátíð svona miðan vetur. En við erum að gera þetta til að létta okkur skammdegið. Og það svolítið vindur í kortunum á morgun, gul viðvörun, en það þýðir bara að sé svolítið óþægilegt. Og að hafa heittin á söfnunum og ég mæli með að fólk geti kíkt til dæmis á D-vitamín sem nú kjörið ef það leiðilt veður. Og svo á fleiri söfnum það verður hérna, ef Garðálfar gætu tala, þar vera fjallum hérna, húsbíla byggðina á Laugavatni og þar verður trúbadurinn Bjössi þannig að það mikið í gangi á morgun að vera heittin á söfnunum. Þannig að ég held að allir geta fundið sér safn sem nálægt sínu húsi. Uppbytað og gott. Kæra þakki fyrir spjallið Guðmundur Birgir. Við Kastljósi ætlum einmitt að vera hérna í beinni úr Vesturbælauginu og eftir kynnast líka leiksýningunni Vaðlaheiðargöngum og nýjar reglur það hvernig við byggjum húsin okkar. Þannig að það verður fjölbreytt Kastljósi á eftir. Fylgjumst með því. Takk fyrir þetta Guðrún Sóli. Og þá forvitnumst við hvað Eva Björk Benediktsdóttir ætlar að fjalla í íþróttafréttum kvöldsins. Félagaskiptaglugginn í fótboltanum lokar í kvöld og þá voru stórtíðindi af Rúnari Alexi Rúnasinni sem að yfirgefa Arsenal. Og Halldór Jóhann Sigfússon tekur við HK í Olísdeildinni eftir leiktíðina. Það var markaveisla á Anfield í gær þar sem ungstirni heimamanna skein skært. Þetta á fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Svo mikil kvika hefur safnast undir Svartsengi að vísindamenn telja auknar líkur á eldgosi á næstu vikum og jafnvel dögum. Grindvíkingar gátu vitjað heimilja sinna í dag, en slæm veðurspá kemur í veg fyrir það á morgun og hinn. Kona á 50-saldri hefur verið úrskurði gæsluvarðhald vegna andláts barns í Kópavogi í gær. Annað barn var farið af heimilinu þegar lögregla kom á vettvang. Leiðtogar Evrópusambandsins samþykktu í dag 50 milljarða evra langtímastuðning við Úkraínu eftir að forsætisráðherra Ungverjalands lét óvænt af andstöðu sinni. Rúmur mánuður síðan hann beitti neitunarvaldi til að stöðva málið. Samfylkingin eykur enn fylgi sitt í þjóðarpúlsi Gallups og mælist nú nánast jafn stór og stjórnarflokkarnir þrír til samans. Munurinn milli hennar og sjálfstæðisflokksins hefur aldrei verið meiri. Asa hláka á höfuðborgarsvæðinu og starfsmenn borgarinnar fara á stjá í nótt til að huga að niðurföllum. Þeir eru viðbúnir að grípa til aðgerða verði þess þörf með morgninu. Næstu fréttir verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefnum okkar rúf.is má nálgast allar nýjustu fréttirnar á íslensku, ensku og pólsku. Svo munum við á frétta hlaðvarpið 7 mínútur með fréttastofu rúf sem kemur á hlaðvarpsveitur í fyrramálið. Þessum fréttatíma eins og lokið, verið sæl. Á rúf í kvöld. Og svo sat þessi tölva þarna á gamla saumaluborðinu hennar ömmu og horfði á mig og sagði, ætlaði þú ekki alltaf að skrifa bók?